Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endilla de asé, fottí uggwá Rohingya endilla ferecanir halotor mazé de asé, kissú nizor decor, nizor wotonor hóbor battiri ókkol, bus ókkol endilla uri ailé de asé, báiyaindóre beggúnore de asé, buzí faribólla gori de asé, iyanore translate goittó mone hoór. Kiyólla Mog Bormaye de asé, añárar education level ókkolore de asé ki gori diye, minus gori diye, tará añárare moka no di, bec gori high education pass goribólla gori. Iyanor koza fiyo gori de asé, beggúnor koza fiyo gori, Borma de Mogor politic ki hoódde iyanor ekka gori añára diyan di sai. Ekkán post, ziyan niki añí highlight goijjí, Gurur Dottor M Wingye de asé, media ókkolore de asé, mani, cín cín lin lin buzadde, hondilla iyan hoité kile, tará de asé, zibá niki meeting goijjé, May macor 24 tarík lóti 26 tarík foijjonto. Meeting híbar mazé Dottor M Wingye hoódde, Gurur Dottor M Wing. Gurur Dottor M Wingye hoódde, héndilla Bormar dec bono, fura decóre de asé, cánti mumikká aníbolla gori de asé, héndilla Bormar mazé uggwá zibá niki bút óibo, 26 mazé, 2026 mazé zibá niki bút óibo, bútor agottún de asé, hár zaga zaga de asé, ngencen óibolla gori de asé, beggúnottún de asé mumikká sonwa gori zaibo buli hoiyé. Tolottú lekédde, héndilla de asé tará May macor 24 tarík edde 26 tarík foijjonto suini goijjé de, hér bútore sirif decóre de asé notun gori ar motto cánti, decór mazé cánti edde amon mumikká aníbolla buli de asé, héndilla tará suini goijjé de, suini goijjé de, hér bútore beci issa hotá hín ókkol sala giyé. Ar tará suini goijjé de íba de asé military uggwá media ttún de asé, tará héndilla de asé jankari faiyé gori hoiyé. Tolottún aró lekédde héndilla Miyuda Sele Nyinyuye hoódde íba de asé fura decóitta, decóitta ókkol beggún ettefak adde, héndilla beggún thánda amon cánti adde beggún táibolla buli de asé, beggún tái faribolla buli de asé, beggún fawang ói bade de asé, héndilla suini bui ibá de asé goijjé. Ar suini bui ibáttun de asé ki afi ókkol nili aiyé hoódde híyanor uore tará muthi gori de asé, héndilla cánti adde amon mumikká ói aibó de híyanore de asé tará biccác gori, ekin goribo. Tará híinore de asé mumikká omi ó fang gori de asé gori zaibo buli edon Doctor M Wingye de asé mediare boyan diyé. Héndilla tolottún aró lekédde, héndilla Luido Kuzili Hong zibá niki Doi Nyinyi Ting asé, híbaye de asé hoitó sádde, hóde héndilla cánti adde amon fode goittó mone hoilé, 2008 kanun zibá niki 2008 phuisibong cenge ubodi prensen goijjé, híbare ki gori fela foribo, bángi fela foribo, fiyonle gori fela foribo. Híbare bodoli feli bade, bodoli felibolla buli de asé, híyano suini bui mazé de asé, fottí hár uggwá decóittar icca motabek, hár uggwá decóittar icca loi de asé, héndilla de asé, decóre de asé, ar moton notun gori, decór cánti adde amonore notun gori, héndilla decóittar hár ekkán tokoliforé, kaki ókkolore de asé, cung óiye de híinore beggúnore de asé, rece de asé, monti híyanore pecín gori feli bade, héndilla decór mazé federal democracy aní bade mumikká tuteng gori zaibo hoódde híyanore de asé, acá adde ummed raikké hoódde. Aró tolottí lekédde, héndilla Petu Pati, ukata zibá niki Kokoiji asé, híbaye hoódde sádde, héndilla Pati baga ókkolore de asé, mumikká, inore de asé, colon gori za foredde, hén hoité kile, zin niki decór mazé hátiyar dóijje fati ókkol, héndilla Pati baga ókkol ói aiyér, in beggúnore de asé cánti, héndilla colon gori zaito mone hoór, hén hoité kile, Bormar mazé uggwá cántir babe uggwá bút gora hoódde íba de asé, beca beci aiyé zirebo, beca beci zoruri buli yó lekké. Yiánor mazé eddur gorí lekké, yiánor mazé mesal ki aiyé de hén hoilé, naingaiye hoóde íba bicí dhoóñr ziníc. Naingaiye hoóde íba buzíto sailé bicí asán, kintu naingaiye mazé doilla badoilla ói táke. Yiánor mazé hákiki ki hoitó saádde, ziín niki Bormar zalem hókumot, military council asé, ibá bála gorí ót faiyé dé ki dec sámali nofaribóu, dec betulutúr átor mazé ói zaile goi mottor tarár military foijjonto guñra ki sáf gorí dóngco ói zaigói, betulutú ókkole dase ókcuk gorí baade betu thémedo banai baade dase Bormar dec híanoré korai ókcuk goríbou dé híanoré ekkán tará pakka pakki erada loinné. Yíanottún 2021 lóti 2025 or mazé, 4 bosóror mazé hoto dóilla bodóilla guruf ókkol niyóli Bormar dec tómbou ne bong dase ki gorí félaiye? Decóttar átor mazé kobza gorí félaiye. Hár zaga zaga hátiyar doriya nili giyói, hár zaga zaga militaryr mukálef nili giyói. Militaryye lastor mazé yían ót faiyé dé ki, tará hóri zaibói dé hían, tará hóri giyói dé hían ót fai. Muúntin, yíantin dase military zibá niki genocide goríya Min Aung Hlaing asé, yíanti Russia giyé, héndilla héndilla hokkán decór mazé zaibaró asé, Thailand ot dase zaibolla ejazot diyé. Toi héndilla héndilla hoggúa maincór mocuwara loi, héndilla muúnte tar situation soli zadde híinoré báfi, te dec sámali nofaribóu, decóttar átor mazé dase dec ói zaibói dé híanoré báfi, tar ekká gonti kare dase homi zaibói, tar military power zaibói, ar tar militaryre honikka support nogoríbou dé híanoré pakka pakki ót fai. Decóttar loi dase bút goríbou gorí heddún dase híba uggúa elan gorédde. Muúnti bút goré nogoré incállah sai faijjúm. Yíanor politic óilde ki, ite fit hárai nofaredde tolla gorí dase, cánti aníbou gorí heddún dase, decóttaré dase. Bus yíanor mazé buz dedde, yíanor mani ikká edde. Héndilla dase, me macor dase 26 tarikór din, me macor 26 tarikór din dase, zibá niki Butidongor mazé dase, Mog bagir hátiyar doriya dase, bagir gonsong asé. Feminai. Feminai nize bade dase, Butidongor mazé, me macor 26 tarikór din dase, Butidongor mazé foóñssi. Foóñssi bade, héndilla tará doóñr doóñr Mog bagir dase, tebbain gonsong ókkole dase ki, mili bade uggúa dase mitin goijjé. Mitin híbar mazé dase, uggúa dase biccác gorí fare dé héndilla dase maincé dase hóbor yían 26 tarikór din zanai di. Mitin híbar mazé dase Bocu Thominai hoó dé híte dase foóñsi bade mitin híbar mazé directly hoiyé dé hondilla Rohingyar hétebare dase kessú hotábattir hoiyé dé hér bútore Hóde Rohingya hóde hín dase Bangladecór hóde Musolman, ki leikké dé? Rohingya dui ha bore Bangladesh Muslim dui hu suga bore Muslim dui neye pe neye athe Bangladesh asura chupe mutamia go ngin sone alon tenye tenye aten thwe aye jijang Rohingya dui pemi kisa go ame pepe shaye mo tawa yuya mi hu yunja ke. Ki hoiyé dé, mani, ziín niki Bangladecór hé sairor mazé Musolman asé, inte dókati boni giyé añára Rohingya ókkol, híin Bangladecór Musolman. Hítararé honó hálotor mazé dase, zibá niki Bangladecór hókumote dase, wafesi goríbou dé hían honódin kamiyabi óito nodibóu. Hoiyé don, Bangladecór hékula asé dé íba dase Bangladecór híin, Bangladecór Musolman. Toi híine dase honóttor mazé dase, Arkanor mazé dase, góli ain nofaribóu, héndilla góli nuaibólla buli dase, tuáñra biyaggúnottún dase awaz tulá foribóu. No? Híin dase Bangladecór hókumote ziyán niki kucíc gorér, taráre wafesi goríbolla, yián kamiyabi noóibolla buli dase, tuáñra biyaggúnottún awaz tulá foribóu, awaz tulóno zoruri. Hone hoiyé dé, Boco Thominai, zibá niki bagi Thominai asé. Yián óilde ítar mocuwara. Tolottún aró leikké, héndilla dase, tolottún aró leikké dé, héndilla Musolmanor hóde bolbola neja song zibá niki border asé, border mazé Musolmanor hóde hátiyar doriyar bolbola bari zaibói, muúnti, tuáñrattún, iín ókkol beggúnottún húciyari táa foribóu, héndilla honókkan ala zala goittí, tuáñrattún neze bain ziín asé híinor mazé tuáñrattún húciyari táa foribóu, Ére lungcuri ókkol aró tek gorí dase, bec gorí Mog bagir dibolla gorí dase, tará program yiánor mazé dase, hotá iín ókkol solai. Tolottún aró leikké, héndilla dase, aiyédde thaim ibár mazé dase, Arkanor mazé dase, lungcuri hódiba becá beci, lungcuri hódiba becá beci zoruri, ar Dóñr ekkán de mosibot montin dase, Luncúrilla laburi dase, monti ai fori táikke. Kessú thaimor bútore Butidong adde Mondhúr mazé dase, becá beci soktok sáte dase, larái ókkol lokcá goijjé de, héndilla thaimor mazé yó dase, héndilla dase, muúmikká tarattún añárar Musolman Rohingyar hátiyar dóijje de híin loi mukabela rongsain becá beci goríbar asé buli yó tará Suinebi ibár mazé hoiyé. Tóile yiánor mazé ekkán hotá sual aiyé de ki hoilé, Mog bagir zibá niki Thwemi Neng asé, íte cówa giyé de. Cówa zai Bangladecór Rohingya zin niki asé, Rohingya refugee ókkol wafesi goríbolla zibá asé Bangladecór hókumote plan goijjé, plan gorér dec duniyai loi mili bade. Itará yián kamiyabi no óibolla buli asé, beggúnore awaz tulíbolla dawot donor yiánor maksod óilde ki hoilé, honó ottót foijjonto e Rohingyare wafesi no gorón, no gorí bade, honó ottót Arkan yián cánti no óibo de yián dec duniyar maincé cúndor gorí yián zani fare. Ar itará dase wafes Rohingya hín lonor mazé dase tará pecá goríbolla buli dase beggúnore awaz tulíbolla buli hoódde kiyólla, mani aró dase, mamala Rohingyar yián dase aró muúntu joldi tú joldi no ói bade lamba thaim deri félai dibolla buli dase, hétara dase héndilla decótta, Butidong adde Mondhúr mazé asé de maincóre tará dase íba lifoni dibolla buli giyé de. Toi tará enná no hoi fare de ki, zodi ki Rohingyare dase hítara zodi mojburan wafesi no gorédde héen óite gile, Bangladecór hókumote Rohingyar zin niki hátiyar dóijje fati asé, iínore sáñt di bútor gua hámoka itaráre baijja faibo de yián dase taráttu uggúa dorfo de óiye. Taráttu uggúa dorfo de óiye de ki Bangladecór hókumote hámoka manúic iín zodi Mog bagir support no gorér, Rohingya refugee óiye de iínore support no gorér hoilé Bangladecór hókumote óito fare tará Musolman hísabe taráre bol di bade ere accímba goríbolla buli dase héndilla bagi fati ókkol tará gólai dit fare. Héen koi eddon yaludi tará cútin kakui gorédde héndilla óito mone hoór. Endilla óile añárattú buzá foredde ki, zedún niki kuna beguna Rohingya ókkol asó, báiyain, aijjó foijjonto Mog bagir dilor mazé hoddúr hásorot, hoddúr añáralla Rohingyalla báfa asé hoddé híyan, onora itarar hotár bútottu lot fa za. E thaimot foijjonto zodi añára Rohingya ek ói no fari de héen óite gile, honó halotot añára mumkin añára right faiyum de híyanor biccác nái. Yíanolla buli dase, ze zentú fare héntu, ze honó uggúa Rohingya ze ziyót asé híyan mazé, beggúnottú teiñe teiñe seille ñiñu mu dil fade gorí, mumkin nizor hókolla nizottú tíya foribó. Jahad, fastik añára Musolmanolla kaiyum goijjé de jahad. Añárattún jahad gorá foribó, siyasi politik loi sola foribó. Ehón Mogor dilor mazé api awad asé, tarattún dilor mazé asé de ki, Rohingyar iín zin refugee asé, tarattú híinolla kaiyum goittó mone yó no hoór, ar kaiyum no goilleyó dec bidecór saf loi héndilla dase Bangladecór hé sairottún Rohingya hátiyar dóijje party ókkolore bol di hámoka tará thaipui goríbo de híyanore tará Mog ókkole ki gorér? Dorar. Yián no óibar agottú tará zaga zaga zai zon meeting gorí, Luncúr ókkol apiya waica gorí di, taráre tará húciyari bana de híyano, post yiánottún dase añára lesson yián loi faijjí buli hoito mone hoó. Mottor fottún discuss eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullah.